kage nai pi tuang the. Mei latgiam peyna sa the ni. Second Timothy chapter 2, verse 20 le 21. Second Timothy chapter 2, verse 20 and 22. Sa e, in a large house. Ei ta la bam hei, Paul rui na Timothy khou sa tuang e. Timothy rui na Ephesus khou pastor swna bammei ganv khou Timothy khang sa pi la bam e. Kum twna Timothy rui na Paul khou guangna complain sw tuang. Alei, Paul, Paul le. Na thei, Ephesus khou ni, sei nunc guay ni. Hei, saren, sarenmei tuang. Maansei ni kum the, ram the, ta kamei ni ta guangna. Maansei kum gay mak ge, kum gay, ram gay, kum gay, ram gay. Mi ganv Paul Timothy kamei na sa tuang e. Timothy le, kai taimei kha khou, mi khou tei sinsw nuhmei tuang article peyna nai e, mi khou tei kachakna ram mak ge, silver na ram mak ge, kummei tei mi khou tei wood ni nai, thing tuang vessel ni, thing tuang kuak sin nuh tuang, thing tuang kuak ni nai e, niang tuang ni nai e, sa tuang. Ganvsaekc ta special purpose khou sin khang, ganvsaekc ta common purpose khou sin khang the. Kumlana verse tini, in a large house there are articles not only of gold and silver, but also of wood and clay. Some are for special purposes and some for common use. Asei guayna cham mak ge. Phuamling khou kachak tuang article ni nai, silver tuang article ni nai e. Ni, silver le kachak tuang kaguayna kum mak ge. Twmei khou tei thing tuang ni nai, niang tuang ni nai de, Timothy. Sa tuang e. Mei khou tei special ganv khou sizin nuhpui tuang, kumna ganvsaekc ta tina cham chamanmei tuang khou sizin nuhpui tuang nai e, sa tuang the. Those who cleanse themselves. Mi tei sa tingzin aniu khang sa nimei tuang la bam. Those who cleanse themselves from the latter will be instruments of special purpose, made holy, useful to the master, and prepared to do any good work. Sa tuang se, Timothy khang tinlou. Tiki thu ni Timothy kachak ni bam kan diu, kaphut ni bam kan diu, thing tuang ni bam kan diu, niang tuang ni bam kan diu, mei tei phuammei thei thu sinsw nuh mak ge. Tiki kachak ni bam kan diu, silver ni bam kan diu, thing tuang ni bam kan diu, niang tuang ni bam kan diu ti. Mei tei swn thanna lou thei thu, ai rui sizin tuang di de, sa tuang. Ni, aniu khou maansei kauhmei nai, namei nai, educationally kauhmei, namei na, namei na nai. Tiki Ravguangc na mei guayna ta sinzinlou ni de, tw la bam e. Sinlou ni de, mei guayna ta sizin bam di khui ni, tiki thu Ravguangc rui sizin nimei twmei ta nthanmei ta sizin timei zaeng khou rui na, aniu rana ta than chiak thena lou mak ge thei thu, nang kachak bam khwan sini kaphut bam tui bam ta Ravguangc sinsw mei sa lam. Mpeyna rakhou khang la bam ni, aniu church khou kum bammei, every time kum bammei tiki puamei na aniu khou zaucmei, aniu pam khou ra kamei sinsw nimei maansei twna zauc bam tuang de na. Kakhang rui na, kata thunc kummei lu suanmei maansei ta, kakhang rui na, katuang lat kingsui nimei maansei ta, kakhang rui na, kakhang kummei zauc pi khang khou, aniu rui na, aniu rana ta than chiak thena lou ngam mak ge thei thu, lou mak ge thei thu, Poubauhmei rui na aniu ta sizin mak ge tuang the. Kummei zaeng rui in conclusion, tui tuang sa puni ta ni, keep your vessel clean. Hei tuang lulung tei, let us keep ourselves clean, sa tuang the. Aniu rana ta sw than thiak thena bam khou, twmei zaeng khou rui na, Ravguangc rui na katuang purpose daihmei khou tei sizin nuh khang, aniu sw thanna lou khou, sa pi tuang. Kummei zaeng khou rui na Poubauhmei rui na aniu khou kaliangmei, daic liangmei privilege Ravguangc rui tiiloumei thu, to be useful for God. Aniu Christian sw lana, Ravguangc kakaymei tuang taanv khou sizin nuh khang twmei tuang privilege hei Ravguangc rui na aniu khang tiilou tuang e sa tuang. Tiki thu aniu laatow khang kage nai tho. Aniu ta laalou khang kage nai tho. Kum mak ki thei, Ravguangc rui si privilege gaymei tiilou the. It is God's plan. Ni, kana mi ka Ravguangc tuang greatest privilege given to God's people. Ravguangc nunc khang, equal to be so, to be useful for God. Kadaw samei gaymei aniu khang tiilou bammei, Ravguangc khang sizin nuh khang, useful sw khang. Mi hei Ravguangc privilege daihmei tiiloupui tuang the. Akumh pui ganv khou, Ravguangc rui na aniu ta sizin puni tha tuang the question ta. Ravguangc rui la ni the, aniu ta useful sw ni the. Tabui ganv khou sw puni tha, when we are readily available. Ravguangc tuang taanv anything khou aniu rui na available sw tan tang khang. Asei kummei tuang nai e, tu khou nang available sw tan. Asei phuamling tu kummei tuang taanv nai e, tu you are available. Nang bam ra. Kummei tuang nai e, tu khou na bam ra. Kummei tuang sw puni e, tu bam ra. Twna kha. Mei ti the number one khou Ravguangc rui ta use sw ni ta. Ni. Readily available. Kumna, aniu tuang nai bammei hei, kaganv chamei ganv khou sinsw nuhpui tuang khou bam mak ra tu ti thu, aniu ram bammei hei ngau mak le. Ai swna tu bam thina ni, ravkai tuang darkar namei ganv khou khat sina available sw ngam mak tuang, ai swna bam kabam mak, bam khang kabam mak na. Tabui khang, bam mak, tuang ti, ai ti sw riu. Mei ti sw mak khang tuang the. Mei tei kabah khat sini makmei nunc guay ta swmei ta Ravguangc la ni mak ge, sa tuang the ni. Kaneimei khou, reymei khou available sw khang ni. Ravguangc sina kaneimei khou tabui tuang sa bau the tu. Available for action. Bam tu guang bam the. Sw tu sw bam the, katu action khat sin mak tu. Ravkai khou guang ti lu ni sw ni mak. Mei guayna ti di, kabei ni ti ni mak. Ni, kabam mak kan si. Ravguangc rui kahawmei tu man of action. Action naimei, mei ta Ravguangc rui kahaw e. Emmanuel Rongmei Baptist Church khou zauc pui kang khou man of action peyna how e. Ani tuang, guang ni tuang, king ni tuang, swlou ni tuang. Ni, action, mi ti Ravguangc rui kahawmei aniu. Ani action mak ki the. Ravguangc rui kahawmei dam mak khe. Aniu rui na kaganv tina Poubauhmei, I'm sorry, seiluan thu ai ngam mak khe di, I'm sorry, kum za ta ra makmei. Oh, I'll be present. Isaiah kumna sa kan si. Isaiah ta Ravguangc rui kau rap twmei ganv tei sa. Ni. Thow rui na aniu khang tat ni cho? Thow rui na aniu tuang lat hei phungc tat ni cho? Twmei kang khou Ravguangc sa tuang themei lat the ni. Isaiah rui tabui sa bo. Here am I, send me. Akhi bam the Poubauhmei, ata dinclou tho. Ke. Readily available. Ravguangc tang khou kamei available sw the. Kaneimei khou ready for action. Ni. Ready, action. Mei ti the Isaiah, aniu tuang greatest example. Isaiah kumna sa khou, Isaiah chapter 6, verse 8 khou tei, Isaiah heard the voice of the Lord. Sa tuang. Isaiah rui Ravguangc tuang khwan tei kiu chu the, and he say, Here am I, send me. Akhi bam the, Poubauhmei dinclou tho. Isaiah chapter 6, verse 8. Aniu ti kum the Poubauhmei khwan ho ai, excuse guay tei pat puni ni, than puni ni, kumna khang sa. Excuse me, here am I, send me. Kumla twna kathumhmei khou, ti cho Ravguangc tuang khou sinsw nuhmei, vessel sw nimei tuang khou, kathumhmei tuang khou thu, lwmnuhmei swmei, reliable swmei. Aniu mpeyna kumna bam the. Available sw bam the. Taanv khatni nang action ta kumna swnina bam the. Tiki aniu reliable maansei swmei ti tu kana mak ta tiang tuang se. Reliable, maansei rui lwmlou nuh pi maansei. Mei tini sw dat khang kage nai dat tuang. Timothy tuang ganv khou, Paul khou Timothy khou, Paul rui, Timothy rui na Paul khou kana complain sw bammei ganv khou, mei tuang the Ephesus church khou guard bammei tuang the. Paul rui na mathang mathang sa tuang the ni. Totally reliable. Maansei rui lwmlou nuhmei tei, the God does not need a person who is not reliable. Lwm nuh makmei maansei ta Ravguangc kage mak e. Ai lwm nuhmei akhat swmei ta the. Ravguangc rui mainly khou tho. Useful vessel sw nimei tei number 1, 2, 3 guang tuang the. Aniu mi tei sw thei, aniu attractive vessel sw puni se phuamling khou. Aniu khui guang phuamling khou, Emmanuel Rongmei Baptist Church khou twmei kang khou, mei tei available, ready for action, mei reliable twmei kang khou, how gay thena, beautiful, how gaymei lwn tei pat thena, thow tuang how gaymei, Ravguangc how gaymei kakhou tei pat the sa, ram how gaymei tei mak gana zauc ni ni ni. Emmanuel Rongmei Church, Baptist Church ta how gaymei tei meic guayna zauc ni puni the ni. Emmanuel Baptist Church mei peyna guang ni e, youth nunc Haflong ni Haflong the, kum the, the ni hill station khat the, ta ni na, ani bam tuang e. Especially ai ta sa bam tuang e, Haflong ta ngana lu king zauclou, aram ni. Sunday pui ni thay si. Haflong ta ngana lu king zauclou, Haflong mak lu zay thena. Sa si. King zauc ho. Kumna suan bam ramei lu. Aramei kumna suan bo, ata dak tei suan ni kum, suan zi kum ni. Kasina, i ram ki dui, ramei thu. Khui rui suan ni dui. Khou taanv swmei ta, khou rui pat tu. Pat ri de, king thu, how gaymei thu, king gaymei thu. Sw bam e, khou le. Tela khou Ravguangc. Ni Ravguangc thungc kuloumei ta, phuamling sw. Oh, attractive sw. It is beautiful to behold. When useful, Psalm number 90, verse 70 khou sa e, Let the beauty of the Lord God be upon us. Ravguangc tuang how gaymei tei aniu ruc khou naimei sw diu twna Psalmist lu hymei pu rui na sa e. Abei tuang attractive how gaymei sw the. Special to see, mi mpeyna special swmei tuang how the. Hei kumna Ravguangc tuang family khou tawmei tuang guay puni. Tabui ganv khou, when we are fit vessel. Than chak twmei Ravguangc khou sinsw nuh pui tuang vessel. Kai khou guangmei kang khou, kai tuang chakuak, nakuak, chabuang kai kai tuang phuammei guay tu maansei guang khou sin dat mak khe na. Kakun thangc rilouna aniak khou, aniak khou sina phiau khang the. Ni pang khou, galen liangmei ta, thanlen liangmei ta, sei sap sw khang the, tu ding la ni. Ravguangc tuang formula tei sem. Aniu rui na useful swmei kang khou, aniu how gay puni the, ta tuang the. Kaneimei khou, aniu ta fit sw puni the. Fit vessel. Hei kumna, master sang use kha, master use swnimei ganv kha khang, aniu ta fit swmei maansei ta. Ravguangc rui sizin nuhmei khang fit sw mak rap, sw mak rap twmei tei na makmei ni. Ravguangc ta mi tuang khou sw puni the, fit sw khang. Akumna fit, spiritually fit, physically fit, knowledgeably fit. Nang guayna fit sw khang. Mei tei, aniu sw puni the, sa bi tuang the. Kummei zaeng khou rui na, ai duina mei lung khou, kadilouna tei hei lat the. Keep your vessel clean. Aniu tuang tangkuak ta than thia thena lou khou, automatically Ravguangc rui na, ei, kutuna, than ni vessel kha nai di ke. Ai tuang tandahmei khou ai sinsw ni the, twna sa puni e, twna. E, Ravguangc rui na, kala gaymei lung khou, meic guayna lung khou, sui, lung ni. Kau thang, tikim daina ring bammei aniu Pu Ravguangc. Pamle nang rui aniu khou kahawmei thu, aniu than thia, thia kamei vessel, how gaymei vessel. Ramh gaymei serve sw nuh khang, readily available tuang sw khang nang kahaw e. Kummei zaeng khou ruina aniu guayna ta mi tei sw ngam khang pumtan tiilou o. Sw ngam ni pi tuang formula guay tei nang tuang ringhmei lat Bible khou nai e twmei tei aniu kathay lana sw ngam khang khalou tho tw hei ni tuang the. Manuel.